kwan ba. Kwan dito pe mito bedo abeda. Ocito. Kwan dito ka pe ilo ci nino ma kimito kacokke pa lunyodo. Obedo apwoyo matek adada man Tammi Ber TV ajoli yub me podcast i nino ma tin eni. Nya Steven Palari amito mono apwo matek adada in ma imaro lubo yubwa mapat pat-ti ma kati ki Tammi Ber TV. Ah, I Tammi Ber ka eni watimo jami mapol wamako vidio ki dong bene ka ce itye ki yubbi mukene i kin piny wamako vidio me nyom, birthday, gin mo keken ma nongo in itye ka timone, graduation. Ento mapat ki meno bene watye ki recording studio ya ma iromo bino iyubo wer ma megi botwa i bus park Gulu ka eni. I nino ma tye eni i Tammi Ber TV i yub me podcast wabinywako lok ma pire tek adada. Yena apwo ludito ma watiyo kwedgi, amito pwoyo Wilfred, apwo ladit Olaro Samuel, apwo matek adada ladit Ogen Emma. Tinne ni wamito wanen lok ma pigi tego ma obedo ka timme i cabit eni. Me acel en aye nongo ni wamito wayab ki lok ma lutino ma megwa ma gitye i lum ma gua ki i Central African Republic gudugo paco. I cabit eni wajolo dano ma romo 45 ma gubedo i lum, mon, lutino kacel ki co. Wonwa me tipo, John, Archbishop, meno Archbishop Emeritus John Baptist Odama, en obedo ki gum madit me jologi, kacel ki Major General Richard Oto, en ojolo tyene ni paco ma inongo ni mono kombeddi gitye ka gwokogi i SOS. Dong Ker Kwaro Acholi owaco ni mono Kit ma pol kare tim acholi, cik acholi mukene timme, ka in iri ma pe ibedo gang, gin macalo ker kwaro acholi gibiyubo nyono tong gweno bedo tye pi joni enoni ka dong gicito gidok i kin piny. Ento i kare ma inongo ni mono gitye ka loki, Archbishop olego matek adada ni mono dano guye gujol joni eni. Atikane jo ma gudugo ki i lum-mi. I nino ma tin-ni wamito wanen, pien gin gukok matek adada ni mono lok me cimo tok tye matek adada. Macalo wacci mono lwak, waromo konyo joni eni nining wek pe wacim tokgi, pien eni pe obedo i mitigi ni gin gucit i lum? Me aryo, peko ma jo ma gia ki i lum ginongo pol kare yenyo ka ma weligi tye iye yelo wigi matek adada. Ki dong bene gin odongo duro ni yub pa gamente mapat pat tye i kin piny calo wacci ni mono PDM kono in restocking gamente ka tye ka kati ki yub koyo gin oko pe giketo gi iye gin macalo wacci mono jo ma gudugo ki i lum. Ki dong me agikki peko gitye ni gin ka gidugo ki i lum kite eni adiki maca ka gitye ka dok i kin piny pe gimini gi boc mo wek gicit gicak ki kwo. Meno akoko ma meggi. I nino ma tin-ni eni, wamito wanen ka lutino ma megwa tye ka dugo kit eni. Yomcwiny macalo wac mono wan, wan macalo wa i muno Acholi wanongo nining? Ki dong waromo jologi nining i kinwa? I studio me Tammi Ber i yub me podcast i nino matin, atye ki ladit Oluba Alfred. Oluba Alfred, ka in idongo i Acholi, ka in wod Acholi, dongone weng obedo tung i Custom Corner ka en. Dok bene Obedo latela, en obedo won kom me adek me agikki me Layibi Divizon. Medo i kom meno, tye i kin kada okonyo dano i opic pa RDC kare mapol. Ki dong bene kit awaco kwede en tye kada pa pati NRM. Ento pol kare loko lok atir, poko lok kakare. Ladit Alfred wek ajoli i mot jo ma nongo gitye ka neno tammi ber. Apwoyo, apwoyo lwak ma tye ka neno TV tammi ber, ki apwoyo omera ma oa wa ki pa Dave obino i program eni pien angeyo nongo peko acel-li nyo lok acel-li bene tye kunu ah, ki yen me jolowa kany. Ah, i kom lok ma in ikelo tin lok ma pire tek mada ma mene lok ma myero watit lwakwa owiny, lwakwa onge. Ka calo an eni pe gin ma welo bota. Man aye gin ma an abedo ka timo i opic pa RBC, wan lyel i lacambel ma pud tye i bur ki cabit acel aryo keken. I dug paco program, ka nongo lutino mo dug ki i lum, an abino ajologi calo opica gamente. Pien opica gamente myero obin ojolgi ka gicwalogi bot organization kare ca nongo Busco, World Vision, kono Kicwa, ko anga-gi, mukene nongo Kitgum ka ca, mukene Lira, ma ka ma centa mogo ma giyabo nongo me jolo lutino mudug ki i lum. So pi man an aneno waci ni Tye jami mukene ba. Amito ni ka imot dano, mot mere dano, ci wadonyo iye matut. Wadonyo bene i kit man me yangone wa iyibe. Wek ati ki kare man, ajol ladit Ojok Dickson. Dickson lawiny radio tye ngat acel ma inongo ni muno ka i kit man me ticce otiyo matek adada, obedo honorable nyo kancil abic macon me Anagura dok bene kombeddi eni ladit Dickson tye ka timo jami mapol. Gin acel ma pe ingeyo i kom Dickson en ene en tye engineer ma pe nyute. Ka i lok man me gedo kono fashion kono architect nyo goyo cal gi ni Dick tye iye ki ngec matek adada. Ladit Dick, ajoli i yub me podcast i nino matin. Iye na pwoyo omera Steven Palaring, jo ma gitye ka winyo wa woko kenyo, ladit Senior Oluba, iye bene apwoyo in. Iye apwoyo in me jola i program ma kamu ma kit ma iwaco kwede ni tyen topic ma ikelo topic maber mada. En aye me gin ma omyero waloki wek wanen kit ma danowa ma gubedo pe i kinwa ka gudugo girwako nining. Pe li ladwi LRA kadi ngat mo keken ma gwoko rii. Tye jo okene rii i buc en kite jo ni gurii. Tye jo okene gitweyo mwaka 50 ma nyuto ka odugo reunion myero obed tye. Dano jolo gi nining? Kicimo toke kitimo nga gini so apwoyo matek. Kakare apwoyo matek adada ladit Ojok Dickson. En oa wa ki Pader apwoyo ye winyo lwongo pa Tammy Ber TV. Ladit Alfred, ka kiloko lok kom kuci nyo ka kiloko lok kom lweny ma obedo i Acholi-ni eni, in ibedo i kin ngat acel i kin dano mapol ma gulibbe gucito wa i lum wun ki the late Walter Ochora-gi, wun ki lacam belgi. Kong itittiwa kong i kare ma wun wucito i lum, kwo pa joni, wot ma megwu obedo nining, wutero nino adi me o kunnu, experience mukene me dege ki dong bene Ka lutino ma megwa gidugo kite ngo ma in iwaco? Kong dong iyang wa iyibe kikome, Acholi. Amito pwoyo ne, amito waco ki Acholi ni kuc ineno kuc mudugo ni cabit okato ma lacam bedo oto kin jami ma awaco, awaco ni gin oweko kuc odugo pe Juba Peace Talk. Juba Peace Talk obedo mere calo rubber stamp pien ma kunu ni pe kicayo ni ki ki making agreement ki making orders jot kony pe oketo cen Museveni pe oketo cen. E ma nyuto ni Juba Peace Talk. Obedo mere Juba Peace Talk jami ne odong ki wi meja. Ngat mo muketo cinge iye peke. Pe, pe. Meno myero kiwac me lok ada. Juba Peace Talk, jo obedo kunu, jo obedo iye bene gingeyo ni gitimo jami weng o i wi meja, ngat oketo cen pe. Wakony i kom akwero. Aa, kun wa representative pa kony ma gubedo tye kunu-ni pe guketo cingi. Pe. Then they were to go back and consult kony to agree, kitite ka dong oa obino oketo cinge, nyo giter yet oket cinge, ka dong giyabo en dong oyeny yo ka giwaco dong obiwok dong myero oa dong bibino. Ma eno-ni pe otimme. Pe otimme. Ento wan ma kicako peace talk and the presidential or president otimo appointing jo ma ocito Juba, wan pe kicimowa me cito Juba. Wan we are, we are not the part of the team. Cware ma nocito be cito calo RDC is because en odi kine ki jo mukene. Ento jo mukene ma wan woto kedgi-ni, we are not part of the peace talk me Juba. Wan obedo mwa parallel Actually, wabedo bene dok gin mo, eh, wan e weko awaci ka waco ni wan e wakelo kuc, pien wa i Acholi giwaco ni roya mager kileko ki gin, twon mager kileko i roya. In ingeyo ni wan odwoko mon akonya adek, mon akonya adek Ma gua ki i ma lum gudugo kimako i paco. front line, kimakogi ki i front line, wadwokogi adek i lum kunu. And gin i eno ni aye gucito guwaco ki kony ni wan odok gang gin mo marac pe i komwa. Adek, aryo waweko bot dong acel wadugo kwede. En konya bi dong mino ba, wel eni odok ogwoki. Ciko Rwot acala, gin Bishop Odama. Oluba ka inwongo kong odugo ki mon pa kony. Mon pa kony ma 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 gulwi calo min abia kimako i ambush. Nyo dong olwi ka kimako i ambush. UPD omako i ambush ka gikelo. Mon adek-ki kony kony wanted to confirm ka ada. Pe lok mukene wai ka in iwok igo toki kineko kimako dwoni kigo toki kineko. Ka imako dong dwoni kigo toki kineko. Me geno gidwoki bok i lumba. So kony dong to to confirm ma nyuto ni pe gubedo ka ye kwede lok moni ni dugu cen paco ma ni kimako dwan dano dano cito i radio ni taki ni mono ka icito i radio ka kimako dwani kigoyo toki kineki So ma kony dong ogoyo cim i radio lacam bedo connecting kony oloko live. So kony wa en de ye peace talk. So en mito kong before peace talk kong gicwal jone ma en mito gi konyo miyo nying bot lacambel list pa jo ma en mito gi. En wacoko joni egili weng first time me cito dong oa ki kany ki i bar dege gudo kany. Awaco jwi ni wan walwoko cora an atye staff mobilizer office pa cora. Ticca ma nongo atiyo kunu en ticca me mobilizing dano me camp, neno lok kom NGO, neno kom welfare pa lwak i Acholi, nyo ticca ma pire tek ma atiyo ki gin. Iwi pe iwinyo wa ngat oto i Ma camp ki kec ki ngo. iketo gikiro ikire Atiyo dok ma ka ka poko ka cam icato gi. kit moo galon acel keken ma gitero i kin gang ki lwak acel magi. Nya longo iye mada nongo oluba oluba pe wilo. So wa a walwoko cwara watero i bar dege. Bedo ki list ma kiketo nying ocwara tye iye. Ma oo i bar dege ci dong ocwara gudonyo i dege. Ocwara gudonyo i dege ci dok lok mo obino mm, representative pa gamente pe romo cito acel, ocwara pe romo cito kene. Myero kinwa ni ngat acel odong i kinwa cako from deputy pa ocwara nyo i kin mobilizer ma watye i bar dege myero ngat acel ocit. Cemeyo kwi oa ki i dege mucito ocwara olwonge otero ire lok odugu ma pig wange onyo rak rak pe romo cimo anga ni anga ma myero ociti. Ento waci keken ni wa i kinwa ni ngat acel myero odony i dege wot ki cware. An aa liwic-ce, ci acito adonyo me dege. Ma acito adonyo me dege, en ki Rwot bene. Wapye i Juba, ma wapye i Juba wabuto nino acel, wabuto nino aryo. Kiwacce ni ka gupye iye ni, bedo wai Meno opye. wek akilli, wabedo Juba mere wapye i airport Juba en. Kakare. Kar dege madit loyo megwa ni. Wabuto keny nino aryo. Kar nino aryo gitye ka mobilizing ngo? Cam. The mobilizing cam twe dege mo B-52 Boeing. Ki loading cam me lori aryo, lori ingo madongo aryo i dyere. Ka dong wabedo i dege, kom eni bene dok olo ka makore tye. Can in igolo en lawoti kany, in pa laring igolo mega an agolo migi tung kany. An agolo Igolo pa pa dek tung kunu. Line but dege kuman, ter tye i dyere wabedo kuman, cargo plane. Ka wa a, wan dong ngen gwok nongo wapye wa i Congo, Wao ka mo, aneno dek owire, owire ki odugu calo aneno an nge an laging, amako kulu war manok, aneno latam matar orye i lain, kare wapye i dye war yo mo calo yo bwa tyen maram ki rem, Ma ento otwero kitiyo romo. ka mo ma yen pe ngo peke, mony oryeyo ka kicomo latam ka dek obino pii ma apwa pe tye tuk, guge giwite kany gucito wa i but lum wire dugu ma bane di yo gudi kuman ka oco puni cwec pwali tum wa malo in ka igo kom Boeing B-52 me pye di gudi yo calo yubo atyer ka kwanyo wa keny cito gwoko wa i ganga organization mo gubedo apito yen tik kunu Sudan ka ngat jo acel gubedo guneno tik wa ki Sudan organization ne wango ci obedo gangi onongo moro ka mo gitye ma gurye lum bene otwiye tegi wa i cac Land Cruiser abicel Land Cruiser balloon aryo ato angwen Gang mo ma nen ki deserting dong bedo romo dwe aryo gini. En gitero iye. Ngat mo keken be pe. O be ti gate du onongo gwana agwana ki cor me gate. Pien awobi acel otero. Ci wek wek obed ni obed kany. Awobi na kuwaco obed kany wa ngen gwok obino obed kany gwok calo mobilizing dek mo kel kec bedi teri pala ring. Wa bu be wa tyen piny oyuto ngat mo pe. Wun bishop odama ki weng. Weng wa ocwara wa anga ka ngat ongeyo ocwara ka jo pe oneno ocwara nge ki twon iye ni go kec lyel ocwara. Bishop odama bishop onono nweng rwot acana en ineno ki yelo weng rwot lugai rwot oywak wakwedgi kacel kec ki mon akol be wa ki litino mon mukene bene tye i dot Mon aryo-ni gitye ki dot gitye ki tiro korgi. Me abia kene nongo pe ki latin matidi. Otyeno nongo cawa acel ngat mo pe. Watamo wa ibedo ineno yo ikwa ki tamo ideko bituc tyen aca adek angwen wabuto lung wa odiko pala ring. An nongo kema mo tye but ot aye aywayo kema ni ci atero ot lum nge en tiyo ki maro yub kodi lum gilwongo ni kor mayot ko ngo ma nongo ter turu ni ci aywayo atero apiko iye kun en dong bishop gin ocwaro gucito gungene kema kunu buto dong en wero. Wan Acambel wanongo en te baranda ot lum obur wa cement ke mol. Cambel ki baki kamera ma tye do telo oteno ki wiye. An wa jacket mo be pa wot. Cat acel, long acel ke roja. Kur pe. Rwo dok kumeno. Rwo ni ryang ma ca otuc ki dyang mo. Cito pud ayenyo pien wan jo adoo kiyenyo lunek dyang gibino neno dyang wa cawa aboro abongwen Me dyeceng. me dyeceng. Pud pig. dek tye oyenyo yenyo gol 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 ka cel ni pud olok aloka ka ikwanyo watemo bene kayo tek lwak mo pe ca ni wot Wanen tyen awobe mo otwi me nen agu agu ne ngo guo me ci gol moro kany weng me ne lumo otwi tegi weng mo guo me cele ken one kick one kick one kick moro ka weng ka maleng ah dunyu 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 direct lacambel kimiyo lan kul anyim wori rwot gin ki balun cwara balun lan kul i dyere mutino mon ben wawoto ki jo ma kony wadi pa pa commanders pole wawoto kwedgi weng commanders weng they wanted to confirm Ka ka jo gwok gin gi gitye bi kwo. dugu we ka gibi dugu lok ango pien gimito wadigi ni en cititigi obwabwanegi opukgi alinggi kono budemagi weng watero wadigi wadigi nongo be kare gibed te town kany en ka ineno Mon pa kony bene ocito ka moko caden. Gimito nongo ginen ni pud gikwo. Wa wan nene wawoto i yo ni ma watye i cero ni kony go cim ki lacam bel ka miyo loko gin i dako ni nongo odire obe cen loko bed ki cen ma wan be pe wangeyo ngo ati loko gin i cware nongo ento nongo go cim pien nongo kare en pud cim ma kiloko en pe rare keken satellite phone so ma wacito weng detail wa dong tye bot kony all the detail and numbers wa tye bot kony so we went on confidence building and peace peace confidence building let me put it like that and ma wan otimo gin egi ni weng ma dong wadok me aryo ni dong kony was very dong tye related kede Wat moni no dong okubo. Aa, okubo kwidi. An odok me aryo dong en en cal mo tye ma konyo mako pa gwoka tye cima bot rwot kuranga. Ni ngat minne mudong Uganda aye oluba keken ne. Pien onongo dong be kiwaco ni an aye ayiko lyel wonne. Kitito dong ire. Pien openyo wonne, minne tye makwo onongo minne waweko pud odong kany makwo. Eh, openyo minne, openyo wonne, to wek wonne oto. Ma nyuto cafari me aryo, me cito i lum me aryo, en aye min kony kiwacci ni mono Min gin kony wa to jo judiro obinna gutero wot me angwen. Me angwen. Eh, me angwen. Pe me adek. Ter mego ter wot pien nogore moni tye i kome lirir. En oweko bene owoto dong ki judiro obinne i ngete pien judiro obinne dong owoto calo daktar-ni ki ngagi. Ento mukene weng wan owoto acel, aryo, adek an awoto. Me angwen dong en aye judiro obinne olego kare pe namba pi polo odoko dwongo me dege. En dong ocito an dong me angwen pe acito. Meno nongo kadi wawot kwede. Ada jami ma garama dwong ata ma ka watit tyeko cawa me TV ni ma weko wabinongo kare ka wanongo kare ci waketo lok eni ma mito ni nong gico obed i buk wek opo wi dano kit ineno lyel lacambel oto jami mutimo timo bene dwong mada ineno wa success me operation lightning thunder egi liweng obedo success pa ticwa wan lacambel. Ma nyutti en ka kiloko lok kom kuci i kumalo me Uganda jami ma otimo dwong. Watimo jami madito madongo garamba pe juba madito madongo garamba. Ma nongo wun wun lacam belgi wa kony ni dong ngei pien kony owaci mo en aye dong omero mudong. Ai bene ma celle lacam bel ma lawu magi bene aketo ma tye ki cat ma blue blue mi neno kony timo ceng ni ngat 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 ma okelo kuc i Acholi en acel keken lacam bel ai amako celle. Amako nongo wa video ne pe angeyo kit alyel lacam bel gwamo gwoke gwok gwoko tye i hard drive pe man lego lutine gong gubed a checking hard drive pa lacam bel mo gicwako wot ki arato iye video ne bene tye muwaco ni lacam bel en acel keken kony timo cinge kuman mo ma tye mot lacam bel timo cinge kuman cware cung kuman lacam bel kuman te gine cung kuman Meno buk meno cel en mubedo i buk me lawom ma buk me yeke. buk me yeke ma tye ki cate ma blue blue ni. Kakare oluba neno In ibedo ngat acel mucito i lum neno ka lutino ma megwa kijologi i paco i cabit eni, dano 49 gudugo. Ngo ma in iwaco ki On lwak? Monday, wiya aye owil awila pien General oto nongo owaca ni alok kwede. Kare nongo en aye Monday tye ka kuro lutino. An kono angeyo ni lutino gubino Monday kono acel. Pien mukene ngeya personally. Pe lutino ma an ao kun abedo very closely kedgi ma lubbe ki ticca gutera. Abedo very closely i kingi, awoto wa i ditacgi, wame kedgi, apoko lok kedgi, mukene bene penya, mukene tita ni gangwa tye ka mo nyo ngat mo nyo ingeyo ni tye. Ka tye awaci tye. Ma nyuto ki i lum gin bene tye ki ditac oloo. Ya jal. Mony barak gang do mony kome do jal. Ee, mony kome. Pe dok ni gin mo. Itamo ni jo-nu gibedo me nga ma bedo te yat keken gi muduku ni kedi. Mono barak gitaco lu. Kakare. So, no lutini an no dong apo dong ni lutini gubino. Ma dugu pa lutini wamito wapwo. Wamito wapwo dugu pa lutini. Wapwo initiative ma gin okwanyo. Me a ki i kwo me bedo i lum, dwogo gang, myero wapwogi gin ma gutimo. Luwodigi ma gutimo kumeno dwong ata ma gubedo jo mukene dong gutyeko wa kwan, jo mukene bene dong onongo wa tic, jo mukene gubedo ka wa gudoko i mony bene dong gitye wa ki rwom, gunongo wa rwom gitye ka tic. Meno gin ma wamito wawacigi gin ma gudwogo pud lawor-ni, lawor maca eni, wajologi gang Ki ceng apar. ki ceng apar. Dok alego bene lwak komuniti me jologi. Pien pe tye ngatti mo mucwalo latinne ni ci obed i pol lutino-ni weng gimako. Mogo gimako matidi, ka odongo bene adonga, odoko dit ki i lum kunu, nywalo wa latin. Mogo dok mukene bene wa latinne dong bene mogo bene onywalo dok ki i lum kunu. Ma angeyo ni jo okene mukene ka munywalo nyako, latinne bene mogo ka ori i lum mwaka pyeraryo ma nyuto mogo ocito gunywalo latin, latin bene mwaka apar aboro bene onywalo. Nongo dong tye wa ki lakwaro. Kakare, olubo ango ma in igamo ma lubbe ki lok kom cimo tok? Macalo kok acel ma jo mudugo ki i lum guwacci ni mono lok me cimo tok tye matek adada. Pe joni eni keken, jo ma dong tye i kin piny bene giwaco pud gicimo tokgi matek adada. Ineno na kit wi nene dego wa ni kadi bed i buc pud giwa olubo bedo i buc mwaka pyeraryo. Cen giwaco tye cimo tok. En pe giwaco tye cimo tok. No abedo abedo i buc mwaka pyeraryo. Ci ka in pala ringo wa olubo abedo i buc mwaka pyeraryo ni pien oneko dik. En aye cimo tok. Iwaco lok ada. Rom aroma ki pa joni ka giwaco Pa ni mono myero obed i joni lum. pe gubed ki lworo ma ca mukene gin dok giwac gicimo tokgi be kekengi. Pingo weko wek gicimo tokgi kekengi? Pingo gitye ka waco gamente wekogi jami ma myero pe ka dong gipokke be kengi niya wan odug ki i lum myero gimiwa jami ma nyuto ti cimo toki keni. Ineno pare? So we, must we must consolidate myero waye reality pe giwaco cimo tok. Oluba wiya po i mwaka mukato-ni i kare ma pud minista me Northern Uganda pud tye ladit Kenneth Omona, tye dul mo ma gudugo ki i lum ma guwacci mo gin gimito dok i lum. Kacokke-ni otimme ki i opic pa Prime Minister ka en owacci mono gamente pe tye ka gwokogi. Ento in ingeyo ni mono gin eni otimme, kacokke-ni obedo tye. An wa abedo wa i kacokkegi ni, an ikoma ni abedo i kacokkegi i Lukodi kaca. Gulwonga, cok dano 200 gilwonga, aloko kedgi bene. Aloko kedgi. Ento eno pud pe guwele awela ni gimito dok i lum. I nge lok ma dong obino ni me dok i lum, an dong pe aoyo, pien dong nongo ayabo dwalo tyena. Pien an acito kunu adwoko wa ripot bot division commander, wa lutino tye kuman, peko gitye kuman, peko gitye kuman, an gitye i group ma kuman, an gugure kuman, kuman, kuman. Ento ngat mo nene ocito dok ento i ngecca, jo nen gubedo ka yenyo yo mo, yo mo to draw attention. Adada ni pa laring lutino obedo i lum, gipe ki gin mo. We must agree the fact ni lutino obedo i lum, me acel gipe ki gin mo ma gudugu. Mukene bene pe wa ki ngom ba, pien pe ngeyo wa wone, pe ngeyo wa wone wa kwarone, pe onongo ngom. Mo ka obino onongo ngom, onongo ngom i caro odong ene nok. Pe romo pur myero gular poto. Nongo konyo ka en dong ocito lar poto, ni aye giloko dong lok imoro wengi wengi ma ibedo kwede i lum-mi. Nongo dong tye i te kunu nongo tek, tye ni pe ki mo. Onyo lutino tye ka yenyo yo kwo mo, mukene bene odug ki i lum, tye ma goro ki ret. Ineno we, mukene nongo cinge eni, calo nyo acel meno tye lalub kor won komgi, cinge ni eni pe mako gin mo keken. Onyut pe romo pur ki kwero acel. Onyut myero giyinye pur mo mapat. Eni be weng wakonyo waco wa ki garama ni en ka kiwaco idugi, ci kibimiye kweri ki bata nia ki wany jiri iye dok kede gang. Ocware. Penyo cware ba. Gin gurwalo cana. Wun tamo ni kimiya kweri ki busko, wan busko, kimiya kweri ki bata. Kong giting cene ma lori yweka ayweka. Meno kong pud meka en kony. Onyuto komanda godo. Onyuto kony dong tye ready me dul. Kadi winyo dong waco. En pe kimiye bara niya ki kwer ki wany jiri iye dok kede gang. So eh gin package mo kimiyo ki lutino. Pe package ma romo kwo. Lutino myero ka ma romo yo aye mito timo business. Kong iyabbe kede business mo million 12 gi. In kimiyi carani. Ma inongo carani bo rade ata i kin gang mo jo odong gang kany mukene bo ogwoko ki i ot pe ka kwoc. Ma nyuto mono package ma kimiyo pe tye ka konyo. Pe obedo ka konyo lutino maber tutwal. Ki bene in ingeyo dano mubedo ma tye ki kerone timo gin aye mito. Ka wek iyak cente tin yako cente bene. Ma nyuto joni obedo ki kero ki i lum ma pe larre. Camo ngo ma cwinye mito. Ma in in eni ringo ikanne nyo pe pi kero pa joni. Ibedo buto kwede icaro kwede. But pe ibedo buto mogo ioro caro ka ibedo buto i ot yat latin ot yat laco. Wek gulo public. Eyo, dero atye i kini wek inyut ka ma in ibedo buto iye. Nongo joni pe ki kero. Kero nongo tye. Ma nyuto joni nongo tye ki weight wa ki capacity. So lutini ka me jimi wan ki lutini myero walwong mere leb acwali lutini pien jo okene jo adiro Kakare. Eh, jo adiro mukene i kingi. So kekene ni en aye jimi ma myero ginen yo. Ki bene ah, pe gubed ka pare ki kin dano tutwal. En weko dano bene yabo bar. Ah, jo ingeyo ni wa jo mukene bene romo bedo ki kiniga. Ni in wa ibedo i lum in ikuno nyo ineko mar. En pi mar me neko Eh, ma nyuto ni mono lutini mukene cwer cwiny pa dano pud tye Eh, pien so- tim ma gutimo tim ma pe lukwena otimo guduko gubed wholesome i kin gang ento ka program obino kinen ni gin be must be considered differently ki an oluba neno differently ki an oluba pien an oluba atye olo ki adong gang kany wek anongo ka pur gin mo apito wa mucungwa na tye muyeme na be gwok tye fene ne ba tye en latin ni pe ki fene ne so ka gimiye gin mo myero gimiye ma romo wilo fene na pa an oluba ni eh myero nong gin mo ma romo wilo fene na ni so eno ni ma nyuto yub pa gamente calo wa i PDM akombeddi restocking gini mito ni giketgi iye. Olo it, it, it should be a must should be a must ni lutini must be priority ni kiketgi ka dong gudok ki i kin gang kiket gubed priority kiket community gi so that weko wa integration neno we Mm. integration wek otimme Oluwa be dugu bori ento ka Look, ka me cimo tok an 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 I love this issue me cimo tok then issue me cimo tok comes on also in me me ngone okeni Mm. an de konya pe adu ki lum iti cimo tok kini do Ka di wa ide konya du ki lum ci an wa in du ki lum no nga nga cimo tok lawoti. Mm. Eh, eh, Ma nyuto mukene gin cimo tokgi kekengi. Kekengi ki bene ka di bedo gin mo kit meno awinyo ni digo waco ni ka iwaco ni oluba obedo prison in lapal wa oluba obedo prison mwaka pyeraryo onongo oneko dik. Nyo dik obedo prison mwaka pyeraryo onongo oneko oluba. En itimo ba nongo pe itimo bal iwaco lok ada. Awa an be Ma nyuto wacone ni ngat moni odugo ki i lum Pe bal. eni pe bal. Pien ada Ki pe tye. magi cito ibedo i lum be idugu en. Mm. Eh, eni bal mo an en wek pe bal alego alego lutino wa ni pe guket en obed bal. Ki dong bene ka ka adugo boti, akoni bimiyo tam ma migi bot lutini eni ka gibedo i kin dano, pien iwaco ni mono we need to coexist, wan weng wakwoyo maber. Kodi lok mo ni in ingeyo wiya, eno ni kodi bibedo ki kare me gamone, pien lit wicci ca mukene bene calo libo joni dugo. Itye nenone, ci wabibedo ki kare me nywakone. Adik, um, i cabit eni, lutino ma romo pyera, dano ma romo 45 gudugo uh, ma wonwa me tipo, uh, meno Archbishop Emeritus John Baptist Odama en ojologi, kacel ki Major General uh, Richard Oto, ma gin gukati ki peko ma meggi. Me acel, lok kom cimo tok, pe angeyo ngo ma in iwaco, ki dong joni eni wek kwogi obed maber i community, ngo ma omyero gitim. Ajoli matek adada. Man yub me podcast. Apwoyo matek pa laring. Apwoyo peny ma ipenya. Ye na awac ni lweny obedo kany. Mm. An ye na apwo ni dano pud tye ka medde ki dugo ki I kom lok ma apwoyo ni bene, kwanyo lakit lok moni ma nongo yang tye. Onongo dano madwong i kadi ke mukene en i TV kit wan watye kwede eni-ni, i redio, iwinyo ni jo pa Kony dong gudong ki 14 keken. Meno lok ka dano mware kwede. Obedo madit wa i gamente. Winyo jo dong pe. Ci dong eni ma gitye dugo angagi. Ka nongo ka nongo ni gudong gin 14 keken. Yes. Now lok gudugo 40 wiye ko. Pud eni. Ento ripot mukene bene kadi oluba en ngeyo iwinyo dong joni tye ki apar keken kony tye icane kerre mo keken pe nen jo ma gudugu-ni. Tik actually pi mwaka adek ma okolle akola i mwaka mukato caca-ni dano dano ma romo 40 ki wiye gudugu i mwaka mukato dano 60 ki wiye eni dano 46 ma gitye ka dugu. 70 ma tye mugure wa wod akony madit Salim Sharifi ma nen calo by next week nyo next Nongo month gudugo. nongo gitye kany. Oweko awinyo atye wacone ni kikwek coyo ripot goba goba. Ki pe ka icoyo nyo iwaco ni nen dul adwi, calo iwaco adwi kite nga acel keken. Wang dong ikelo woko ka dong ingeyo en tye ngo? Kene. En kene. Twero bedo in itamo ni en tye nget gire en kene ento nongo value ne tye madit. Amito wacone ni an ao Zebelen, olubo angeyo maber, kilomitas 40 me tyen Juba Town, en ka ma kony gubedo iye. Laka gudi tung lacam otii Lagony nyo otii Vincent obedo kunnu. Laka gudi tung cel kony gubedo iye. Ka in io kunnu, ci ineno kite onongo joni tye kwede, kite onongo kare gikwo kwede, yo gang ki ngagi, en kit meno ineno ipenyo lok abaras ki ngagi, ci iwaco eni pe dul aduyi matidi. Iwaco ni eni pe dul aduyi matidi. I kare ma acito kunnu pen kony gubedo ki malo ki pinye obedo mony me Sudan. I kare ma acito kunnu onongo gitye ka kwanyo landmine ki kunnu. Ngat ma tye ka kwanyo landmine ni oa ki i lobo mo, I think yi tung Cuba, lamony ma tye retired. Wanongo tye ka tic kunnu ci wapenyo en, owacci ma day spotting i barracks pa mony man me Sudan ma nongo gitye gin konygi kacel pien gitye i nget barracks tye mine ma gwoko be o kine alip acel nyo alip aryo ki wiye ma bene twero kato ma omyero en ekwany. Palaring, kit ma iwiny ladit oluba owaco kwede, kony ki dul monnye obedo dul mony matek dok aduyi matek wa icano pud aduyine matek. Pingo awaco tek? Ka ineno i aduyi, dano bino lawang acel ka lokke bot ngat moni, ku dano pyeraryo, dano apar, dano abic, kadi dano adek. Ngeyo ni aduyine tye ka organize. Ol togi tye ki agenda mo. Ento gwok me ebi agenda ma wan gutamo dong pe tye ka tic, oweko dong dano tye ka dugo-ni. Ma nyuto aduyine tye gin jo ma gitye ngo? Organize. Oweko jwi a wai ni ka iwinyo wai ni kitino agur kinongogi i group. Ci dong ma nyuto eni tye group mo ma gitwero bene wa tic i komgi. Ben ka dong pe ci wai mega ki gang nga ki nga gili. Ento ka dong iwinyo wai jo moni man gidugo kit ma onongo gitye kwede ma nyuto jo tye organize. Oweko iwinyo gin ma ladit olubo owaco ni ma gin gicito gitimo jami wek inge kerwu ki gang ki nining. En ajoni tye ka dugu-ni gitye ka mito dong gitye ka niango mot kerwu ki gang kany ki nining nyo ngo ma gitwero timo itgi. Kit ka waco ne ni ma pud pe agamo penyo mukene ma ipenyo. I caa-ni gamente me Uganda tye ka yele matek me neno ni dano anywale weng giketogi i system. Joni gitye wek a myero girwakgi i PDM girwakgi i nga. Ento joni eno gitye ka dugo lawur man ma gitye ka receiving gi ni onongo myero gi bar gini tap gi dong cito ketgi i gine system national ID Me nira. Nira. Gicak dong capturing data gi akenyo. Ento ka dong in weko koni dong ocito i kin gang, dito ma ida in nini? Ibiyino nining? Ai tye mukene ka dong i system me ma itye ka capturing ka pe itimo gire eni, dito ma in ibikwero jo gicito cwegi ni. Pien ipenyo ni babani ni anga? We babani peke. Mamani ko ni anga? Mamara peke. In dong ibino i lobo ni in in dano me Uganda. Ia ki akwena tye jo mukene pe ngeyo area gangi. Ma nyuto myero kitim gini ki akeni wek gamente dong ocung ngo tye ka mukene dong myero gamente ocung Me bedo me bedo welogi. Ineno eh? Ma nyuto kaba watye ka timo marac iye adada en aye kwanyo data pa joni. Yes. En ma pud gudugo aduga ma dege okelo Gicak gene ki akenyo, niro yat coyo gicak ki akenyo, gicak ki akenyo, gicak ki akenyo. Ineno eh? Weko bene in ingeyo angeya ni eni man gitye pien ka icito system ineno anena these are returnees gudugo ki kwer LRA ma nyuto ka dong dito mari gin weng en tye special case kit wa i ot yat ka dong en ocito national ID ne system ma gitye ka keto gitye integrating ka in dito mari in o ni tabi can in ka pararing ka i o ni tabi wa pararing a ka kuman i can dong a twero cito i bank mo keken nyo bank ma atye iye kit dong pe atye wa ki national ID na fingerprint A o me tawa dir con ci dong ki kelo an dong ki system ngo ma dong tye so eno ne tye kin jami ma omyero kitim wek joni onong jami ma mitte. Ma nongo jami ni myero kiyab timo ne con pien lwogi dano mudugu ni ka nongo ni gamente o capturing data gi i system calo wa i nira ka nongo ni munu joni eni ka nongo gitye ka kok ma gitye ka kok ni kony pe gitye ka miyo gi ni ka nongo gamente tye ki ngec gi. Me aryo ki kwaro. Ker me dini, ker me kin gang, myero can onge ni i Acholi peko dong tye. Peko madit ma loyo i Acholi aye peko me ngom. Acholi ocato ngom. Acholi opoko ngom. Ento jo ma gicero, ma gucero kwide-ni, ngat mo ma wiye po i komgi ngo? Pe ka gitye ka poko ngom. Amito weri wa odek ka icito i gang akonygi pe binongo ngom akony. I cani system ma gipoko ngom-mi. Dano ocato ngom ma pe giparo. Gitimo ngo? Wakony ka oo. Gwok dong koni pi bedo ditte ma gwok obedo dit a obedo ladit wi adui ci wa janyeri kong imi iye ka mo en otherwise dong kony pe pe wa ingome. Level ma dano ocato ki ngom i Acholi. Ka dong kony pe wa i ngome, litino ma nongo ginywalo i kwir ma dong jo okene tye mwaka pyeradek kono, apar aboro gi nga gini, gin nongo gidwogo cako donyo ka kwer. Ma nyuto gamente bene myero ocar onen ni joni eni bene ka twere wanongo igi wa ngo? Wa ngo? Abedo ki kero me interacting ki ngat mo acel wek can bene tye odugo ki i lum ladit matek adada ki kunu bene ladit matek adada ma wapenyo en wek lok winyo giwaco ni kony tye ki gin mo i kome in macalo ibedo komanda madit in igamo ni ngo we en lakricito nyo en lakricitayo lok ajima kumeno pe ngo pe keto pe keto lok ada ento en mito gamo itwa ni Kony tye i kin dano ma ka oloko lok abic, lok adek bino ada. Pingo iwaco meno? En biyubbe gin ki luwotgi ci wek gimyero gilwiyo. Ma pud pe gilwiyo kimakogi. Itamo ni aa man joni odoro pe en an otyeno. Operation Lightning Thunder nongo en tye i house arrest. Kigonye dong bene en ki operation meno pe en dong ricac tye matek. En dong bene gidwoko wang odukone i cinge dong ecako gire. I ngeye doki Gicito Juba ka lok kita mony gicito giloko ki luwotgi-ni. Giu kun itap jo kun iweny pen kwija ni jo ano kwan winye kede narau. Jal in myero iliro, jal in myero iliro, jal in myero iliro. Lok dong obedo i kome me kumeno keken. Idug iwaco ki kwan, wai ladit, an dong ikwiya joni weny ni myero alira, myero alira, wee myero alira. Kare mo dito ma en bibedo tye ma wi lobo weny biloko lok alira. Ento ma dong en odugo en dong ocako winyo lok alira ni kony ya owaco wa no wacon lweny mi operation lightning thunder ma tye ka bino wek konyo briefing gin no. Abongo papa ma lacam bedo jolo bino tito wa ki ki Lubanga tek konyo loko kedgi for cawa 12 owaco ni en biwaco lok ma agikki kin monye Mukene gibimako makwo, mukene gulwiyo, mukene gubidugo kengi. Ki dong jo mukene ma en okonyo i lweny gubidugo ka lweny gang kengi, ka wango ote, accident, dene. Dano pe odene kany. Dano pe odene kany lwori ni pala Odi pe obedo wang i kam kany ma giwaco ni giloko ni FDCA gitye i piny ot. Odi tuc wang kene. Nino mo paro bongo wa oo gicam kuman ot ero wang jo ma kunu wa wan ka wa wacito ka icito ka larre in i kam migi cako wang. Wa olubo wunu a ki tana yo ci lar. Wacito wawoto ot weng waketo lum i ngom wayaro. Lum ocako wang ki i ngom pa Ee, ma nyuto ni mono en ma ot wang i kam-mi ka in icito ka larone ni ot pa Acito jirani. laro pa palaring mega tugi cut. Ma nubbe ngat mo pe ocwinyo Ngat cwinya. peke wa mac be pe iye mogo ot buto be mogo ot dyel ma dyel aye buto iye cako wang ki cwinye malo gin eno otimme ot obedo awang accident obedo matek wa tin wa diki winyo dano pyeradek oto wa neno man ngat man awaco awaco cukul tye wang bene ma guwinyo ni mono parliament be ogamo awaco ki police moni neno mo pien wiya po lok pa bonga papa gin ma konyo waco gi en gin agena amito medo kor papa gin Eno ni en gin adit wa obedo atime. Oweko amito waco ne ki dano ni kony ka tye ka dugu no nyo dano ma tye ka dugu no kony tye ka lubo cikke na ma wiya po. Wala o woro rweny ata kony dong obedo pe woro rweny ata. Me aryo, kony bene owaco wa en dong ka diki mac bidugu ba dong pe bidugu ka yelo dano ki tung weng ki tung yacu. So, eno ni nyuti wa ni ngati mo tye nining kero tye ma nyuti gamente ma tye ka gamo jo pa kony-nyi omyero onen yo mo keken me gamo joni wek joni odony i kin dano maber. Teke pe watimo meno, diki mac o ka mo coko. Lok me dugu pa dano-ni. Yes. Pien myero omedde. Myero omedde. Ki bene me aryo, eno gitye ka dugu wacak timo assessment ni kigamogi maber, en bene mukene tye ka cwale kite ladit lobo owac ni nonne. Me temo wi dano, iwinyo wa iwote tye ka dugu bene nen calo i kin jo mo ma cocokke. Mo bene dini weng twero bedo me temo wi dano, kara nen kong ki kwija mogo ijolo nining. Joli pe obed en man ni blanket gungagi. Watye ki dano ma gulwenyo i lwero. Watye ki famili ma ginekogi. Kit wa i Acholi kany. Ineno mic ma icano, boc ma icano Museveni tye ka mine. Ki lakit jo kumeno. Icak miyo boci ki joni. Ka gicito i kin gang. Ka gicito i kin gang, ento gicito pe myero gucit i kin gang, joni myero gitergi i kin gang. Pe nongo lokke ni gitergi atera. Giterogi i kin gang, gicito ngeyo gang nining? Mukene mako mwaka aboro dongo adonga gibedo cing. Mukene bene cito wa i mwaka apar ca pe ngeyo gang gang tye iye. But I think joni gucito yo kit gumer bene pud pe gicito giketo lam i ca ni wek a ni cito angagura mukene kato angagura. So gitergi atera. Wa wan ma wabedo i kam i jo okene odoko orwenyo ki wi obune. Oweko laro ngom bene tye iye matek fully dong dok dong ngo dong pe dok i wi bur wek dano weng dok kwe wi obur-gi ci dong eni in kelo bene ci iweko Ingeyo ka ma obicito gik iye. So enoni tye i kin jami madongo ma So, omyero ka joni gamente otim. duko, gamente tye ki tic me atima matek adada. Jal Pararing, Ingeyo ba, package pa joni omyero obed tye ma bene omyero kituku waco ne jwi ni jo ma gudugu ki i lum wele en ma nyo bed kono olwongogi. Eni man dong jo kene tye adugu If i possible, cwinygi. omyero Yes. obed national budget. Budget. Ma parliament. Li mwaka ni watye ka expecting ni jo ma gubidugo ki i lum gwok 500. Watye ki trilion abiro botgi. So ka gudugo package eni nyo jo ma gitye ka dugo i lum icang waniang ni lok angom tye matek adada. Wawilo ngom eni area eni ni itgi. I kite pol kare giwilo ngom ki jo me Bududa. Ah, yes. Ah, jo ma gitye ka dugo ki i lum eni ni gin ma watimo botgi tye jami mukene ma wamiyo it jo ma wabedo very special i kin joni eni ni. Li jo mukene ma gigwok gimito bedo i mony. Gitye ki option me cito kwede i mony. Nyo ka giwacci rwommi me i lummi en rwom ma ibigwoko. Now, ka ngat moni odugo aduga, pe rwom otur ya. Ka dong in ituro, en bene ducu wek kete kong. En wek an dong adok iye ci abed nining? Eh, ka ngat moni odugo i lum, rwomme pe otur. Kong in igam ki akenyo, ka dong gwok inongo ni gwok standard me pe ki ngagi ni, itwero uplifting, ento gigwokgi i level eno. Teke pe gibedo agwokgi pararing. Dugu, en owinjo jo moni wacci, Wamito doko-ni. Cwercwiny. Then itamo ni gin mo tye maber. Ingeyo ka ineno i kin dano, adui ma nongo nen calo obedo successful ma loyo i Uganda en adui pa Kony. Pingo? Cam cik bot Kony ki pur. Cak dul adui ni nyo tin eni kong par ring de cak wa nyo an eni ni nyo ladit oluba wa icate i lum. Par ring gin acel ma ibinongo dong ibedo tek loyo en lok acam. Oluba guwek gicito gibedo ni cawa adi. Iwinyo gucako kany ki lok apeko ma ginongo lok acam kun gin gucito gicito kelo kuc. An muduku ba tek loyo wa muduku ba atye aye ca kec. So eno ni en gin ma omyero kinen ni myero ki kwida obedo very successful. Ki kany ka wakelo wa iketo gini ni En ka peke wiye en tuko bedo ka ngo? Ka tamo ni kony adugune nongo ngo? Kakare, opwoyo matek adada. Oluba kun nongo wacito ka dolone kwede lok ma migi me agikki, pien iwacci mo konyo wacce ni mono en kombeddi ni idugi icito i Gusco ki Barania nyig aryo ni dong gitye jole gang gamente ko okel cene ki lori maromo lokki me agikki nongo watweyo kwede. Ber pa laring topic wa matin an amito waco ki lukin gang jo ma pe wan obedo i lum ni wajol eni lutinowa, eni omegiwa, eni lumegiwa, eni likwayowa, kadi ma ginywalo ki i lobo, wajologi ki ceng apar. Dok bene alego gin pe gubed dok ka pokke twatwal. Gucito dong guyab yenyo yo kit me royo cengi i kin gang bot jowa. Ka dong inongo olo ka kakani, cit dong iro cini bedo mot. Cakke kenyo. Cakke kenyo. Bene pe ikel, pien ka in ibino dok icako doko ger, icako doko gin moni, miyo dano, wan odong gang kany be wadeno can mo. Wabideno can matek mada. Gin be obedo lungu can. Actually, acholi oluwo deno can. So, actually, a deliberate effort ma myero en aye ni tela, ineno wan wamito tela, wek okene mito tela, gipwono wa tela, ka imito tela. An atimo layub i gati manok nok, onen. Ento jowa ma cito at the national level, Pe gicito ki miti me nyuto tela matir. Pe gitye ka cito ki miti me nyuto tela matir maber ma konyo kaka codi. Gicito ka temo tela ma konyo gin. All our MPs myero ocit ka gucito gin calo Acholi Parliamentary Group myero gucit ki voice mo ma weko Acholi pe deno. Acholi myero obed ma giyare bwomgi yare. Ento inongo pe gitye ka timone. Meno aye gin ma an kokona tye eno. Kong onongo lutela wa weng gicito giloko pi kaka ni dano wa obedo i kam, dano wa gubedo obedo i peko, dano wa tye ka dugo gubedo i lum gubedo i peko, dong gitye ka dugo gang dong guweko muduku gitye ka lweny. Kit akor ma jo-ni gumiyo muduku myero gitoki ki bado. Te man dong lutino calo guweko wa lwenyo dong they abandoning lweny me bedo i lum dong gudugo gang. Myero kinong gin mo ma konyo. Kakare, apwoyo matek adada. Dik dakika acel lok ma megi me agikki. Awinyo gin ma oa ki bot i gang kal pa Rwot i lok me kit ma ka gitino dano ducu woko, ngo ma omyero gitim. Aneno waci ki en dong gwok nongo modernization tye i nino ca dong gwok pi dini ki nga gini. Tong gweno i nino ca joni nyono wa i nino ca. Ingeyo ba, enoni pe dok tye gino mo ma litye timo gino mo ma ciro piny ya. Rom aroma ka president mo keken oa me cito ka moni, kijolo ki i bar dek kimiyo iye atura. Me wai ni wapwoyo. Ki tyen wai nino can omyero lok atong gweno giweko otum mo. Pe dok ni lacen. Ke wek agonywu ka kenyo, meno dok leb ma wanongo bene i lum bot kony, ni tong gweno yang ginywalo i lam. Meno gin ma kony owaco i wi Rwot Acana ki Rwot Lugai ki Rwot Oywak. An atye ki caden madongo ma jami ma konyo lok i lum pien otyeno weng wang o wabedo kacel, odiko wamato cai kacel. Wek tong gweno yang onyono lam. Meno en wai modernization ka dong bino kumeno. Wai dog gang ka in idhi i tim, icito io i dog gang dik in io i dog gangwu ka kikelo tong gweno inyono ka idonyo i dyekal. Ka gwok io idonyo i ot-ti, Dok kilwongi kong ki i ot ikato woko ka kionyo pii i wi ot, ma pii dong bino ka mol eni en in dong ibino idonyo kwede i ot. Ineno? Meno aye tekwaro acwali eno. Now, pala ring cako nyono tong gweno wa i dog bar diki kany kun gang gitye wa kwe pa laro. Pala ring omyero ci nyon tong gweno wa i dog gang pa laro. Ma nyuto ni rwot pa laro myero obed ready nongo me ngo? Gamo pala ring. Ka acana jologi o ki kany, ma nyuto acana myero orwac ki rwot pa laro yubbe me jolo ma nyuto myero i ker kwaro cwali gu establishing gubed kin jo pi ngwen abicel. Ma nyuto tong gweno kinyono ki i doggola. I dog gangwu. Ento pe ni kinyono Pe lumuko. kodi tong gweno me neno capa yang tong gweno kiwilo milion pyerabiro tong gweno acel ento kibedo tino bedo nyono kany i dog lam konyo ger iye lum ka cam ma pe gitwo. Kakare wapwoyi matek adada yen wa waweko cung kakany wapwoyi matek in ma ibedo ka neno yub ma megwa me podcast i tammi ber TV amito apwo producer ma megwa ladit Ogen Emmanuel apwo manager Samuel Olara ki dong bene apwoyo Wilfred matek adada Man pi in ma nongo pud pe i liking page ma megwa nyo i subscribing i page ma megwa me tammi ber atim kite eno ni ka wabolo gin mo i page ma megwa nene mono ibedo ki kare me neno ne. Waweko cung kakany apwoyo welo ma megwa matek adada ladit Dickson wapwoyo a ki pa dee me bino ka nywako ne kwedwa wapwoyo matek adada wapwoyo experience ma itito wa me lum kit ma jami ne bedo kwede. Lok akeca aye dong. Keca pud matidi ka wa wanongo wacamo i yo walaro ringo cubi mo ma gitedo gutiko lwoka ki kwon gwana ma kikeyo ki keyo keyo pe kimedo ki cuma. Waweko cung kakany wapwoyo matek adada. Sam wapwoyo cobani dong okato.